Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 3 a neu 1 pan 6na ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah khutzaw mi khat tungah damna a piakna, tua a piak ni pen Sabbath ni ahih manin Pharisee mite in ah Topa Jesu pen thukham palsat ci-in a mawhsakna thu i mu hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu pen bang hangin ah Pharisee mite in mawhsak hiam? Itna tawh na a sepna hangin ah a mawhsak ahi hi. Thukham palsat hi ci-in ah mawhpuak a pia ahi hi. Topa Jesu i ngaihsutna en leuleu ni. Hih mipa pen hehpih huai, khut i cih pen Pasian in a bawl laitakin ah mite huh nading, nasep nadinga a bawl ahih manin, a khut in na sem zo lo ahih manin, Pasian deihna bangin damna ngah lo ahih manin hehpih huai sa in ah itna tawh na sem hi. Tua ahih manin ah hih Pharisee mite, Judah mite thukham zuihna in ah thukham Sabbath ni in ah bangmah hih lo ding cih tawh zui hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah Sabbath ni in ah itna tawh na sem ding, Sabbath ni in ah Pasian lungkimna, Pasian deihna zui ding cih tel ahih manin amah in ah ngeina sangin ah Pasian deihna zuih ding thupi sa zaw ahih manin ah hih thukham palsat in ah Pasian deihna a zui ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah i ngeinate in ah Pasian tawh hong kinaisak maw, hong kinaisak lo cih i phawk ding. Tua khit ciang i ngeinate, thukhamte bang hang a kibawl hiam cih i phawk ding kisam hi. Thukham khempeuh a kibawlna in ah Pasian deihna tawh kituak lo a, a sia a i gamtat ding a hong lau manin, i sia gamtat, a sia i gamtat ding Pasian in deih lo ahih manin thukham a hong pia ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian deihna i zuih nak leh thukham a zui i hi pah hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah Pasian deihna zui in ah natna panin ah, khutzaw mipa panin ah damna na pia hi. Ahi zongin ah Pharisee mite in ah thukham zui ci-in ah Pasian deihna palsat hi. Itna nei lo, khutzaw mipa tungah itna, hehpihna nei lo ahih manin Sabbath ni hi, bangmah cih lo ding ci-in ah awlmawh lo hi. Tua ahih manin ah itna a thupitna hih lai mun santakah kilang hi. Pharisee mite thukham zuihna in ah Pasian deihna tawh kituak lo hi. Amaute in ah thukham ahi bangbang in ah zui-in, a kammal bangin zui-in ah a deihna zui lo hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in thukham i zuih ciangin thukham in bang deih hiam, hih thukham pen bang hanga kibawl hiam? Pasian deihna i zuih nading, Pasian tawh a kinai semsem nadinga kibawl hi cih phawk ding hi hang. Tua ahih manin i ngeinate zong, i Zo ngeinate zong Pasian tawh hong kinai semsem nadinga ngeina a kibawl, khat le khat i ki-it semsem nadinga ngeina a kibawl ahih manin hih i ngeina hoihte tungtawnin Pasian tawh kinai semsem ding, i ngeina hoihte tungtawnin Pasian thu mang ding, eite khat le khat ki-it semsem ding, ki-itna lak semsem ding cih tawh i ngeinate, thukhamte i zuih ding a kisapna thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. A nihna ah Pharisee mite in ah Topa Jesu pen bang hangin mawhsak hiam? Itna a neih manin ah a mawhsak ahi hi. Tua ahih manin thuman thutak deih ahih manin Topa Jesu in ah itna tawh na sem a, thuman thutakin na sem ahih manin thuman thutak a deih lote in ah a mawhsak a, man nuam, a that nuam ahi hi. Tuni tu hun laitakin ah leitungah i Kawlgam mahmah en ni. Thuman thutak a zuite, mite ading hehpihna a neite a kimawhsak laitak hi. Itna a nei lote in ah hih Pharisee mite in ah amaute pen mi khempeuh a huh ding utin, mi khempeuh silha a zang ahih manin ah amaute in itna nei lo a, hehpihna nei lo in mite damsak nading zong don lo. Ahi zongin tuni in ah itna a neite, mite dam nading a hanciamte, thuman thutak a zuite pen tuate khempeuh in ah na mudah in ah na langpang hi. Tua ahih manin tuni in ah i nuntaknate zongah, i leitung nuntakna ah tua bangmah in ah thuman thutak hang tawh thong a kia mi tampi tak om hi. Thuman thutak a deihna hang tawh gal a tai mi tampi tak om hi. Tuate adingin ah i khut i khete, i kamte, i lungtangte koi bangin zang ding i hi hiam? Hihte pen cimawh huh nadinga Pasian in a hong piak ahi hi. Tua ahih manin ah hih thute ngaihsunin tuni-in ah thuman thutak a dingin ken bang sem thei ka hi hiam cih ngaihsun ni. Mi khempeuh i sep theih kibang lo a, i om mun ciat panin ah thuman thutakin gualzawhna a ngah nadingin ah i pan theih zah ciangciang tawh, sum le pai tawh ahi zong, thu le la tawh ahi zongin, thungetna tawh ahi zongin, bangbang tawh, thatang tawh, tha le ngal tawh ahi zongin, i pankhop ciangin ah tua thuman thutak hong kilang ding a, Pasian deihna hong tangtung pan ding hi. Tua ahih manin Topa Jesu i a mission bukpi mahmah in zong, kei in thuman thutak ka hi hi ci ahih manin, a man lo khempeuh langpangin, amah guak bek ahi zongin, khauhtakin ah omin ah, thuman thutak gen ngamin, nungzuipi 12 hong telin, tua tawh pawlpi hong phuankhia in, tu-in ah leitung bup ah thuman thutak hong kizel ta hi. Tua mah bangin ah hih thuman thutak a deih khempeuh in zong hangsan takin amaute nuntakna pia ngam in ah, mite adingin thuman thutak kizelh nadingin na sem ngam hi. Tua in ah thuman thutak a semte pen thuman a deih lo dawimangpa tawh a kipawl mite in ah langpang den hi cih zong tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho tungtawnin i ngeinate, i thukhamte bangci zuih ding, Pasian deihna banga zui ding cih phawk ni. Tua khit ciangin ah thuman thutakin gualzo ding hi. Kei thuman thutak a deih a, thuman thutak in gualzawhna ngah nadingin na a sem ka hi hiam? Ahih kei leh thuman thutak a deih lo, thuman thutak a, a gamtate, a man nuam, a that nuamte a pawlpih ka hiam cih kingaihsun in ah, eite in ah hih thu nam nih hih Lai Siangtho tungtawnin lungngai-in i nuntaknate sungah Pasian deihna tawh kituakin i ngeinate, thukhamte zui-in thuman thutak i nuntakpih zawh nangin hanciam ni. Tua bangah hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.